Гамәлдәр. 26-нчы бүлек. Агриппа Павелға Һиңә үҙеңде яҡлап һөйләргә рөхсәт ителә. тине. Шунан һуң Павел ҡулын күтәрҙе лә үҙен яҡлап һөйләй башланы. Агриппа батша, бөгөн һинең алдыңда йәһүдтәрҙең бөтә ғәйепләүҙәренән үҙемде яҡлай алыуыма бәхетлемен. Һин йәһүдтәрҙең барлыҡ йолаларын һәм бәхәсле фекерҙәрен бик яҡшы белгәнлектән, мине түҙемлек менән тыңларһың тип үтенәм. Минең йәштән үк үҙ халҡым араһында йәшәгәнлегем һәм Иерусалимдағы тормошом бөтөн йәһүдтәргә тәүҙән үк билдәле. Улар мине күптәнән белә һәм теләһәләр, минең фарисейҙар төркөмөндә булғанлығым, динебеҙҙең иң талапсан тәғлимәтен тотоуым хаҡында шаһитлыҡ бирә алалар. Хәҙер мин Алла тарафынан аталарыбыҙға бирелгән вәғәҙәнең үтәлеүен өмөт итеүем өсөн хөкөм алдында торам. Беҙҙең 12 ҡәбилә, ул вәғәҙәнең тормошҡа ашыуына өмөт бағлап, көнө-төнө Аллаға тырышып хеҙмәт итә. Агриппа батша, йәһүдтәр мине шул өмөт өсөн ғәйепләй. Кешеләр, ниңә һеҙ Алланың үлеләрҙе терелтеүен ышанмаҫлыҡ эш тип һанайһығыҙ? Дөрөҫ, мин үҙем дә Назаралы Ғайсаға ышаныусыларға ҡаршы мөмкин булған бөтә нәмәне эшләргә кәрәк тип уйлай торғайным. Һәм Иерусалимда шулай иттем дә. Баш руханиҙарҙан вәкәләт алып, күп изгеләрҙе төрмәгә ташлаттым. Башҡалар уларҙы үлтергәндә ризалығымды белдерҙем. Ғибәҙәтхананан ғибәҙәтханаға йөрөп, күп тапҡырҙар уларҙы язаланым. Һәм Ғайсаға булған имандарынан баш тарттырырға тырыштым. Асыуым бик көслө булғанлыҡтан, ундайҙарҙы хатта сит ҡалаларҙа ла эҙәрлекләнем. Тағы шундай маҡсат ҡуйып, баш руханиҙар тапшырған эш буйынса һәм уларҙың вәкәләте менән Дамаскаға барғанда, көн уртаһындараҡ, эй батша, күктән төшкән бик көслө яҡтылыҡ күрҙем. Ҡояштан да сағыуыраҡ ул ут минең һәм юлдаштарымдың тирә-яғын яҡтыртты. Беҙ бөтөнөбөҙ ергә йығылдыҡ. Һәм мин бер тауыш ишеттем. Ул тауыш миңә йәһүд телендә: «Савл, Савл, ниңә һин мине эҙәрлекләйһең? Осло таяҡҡа ҡаршы торһаң, үҙеңә зыян килтерерһең», тине. «Һин кем, әфәнде?» тип һораным мин. Ул миңә былай тине: «Мин һин эҙәрлекләгән Ғайса. Тор, аяҡтарыңа баҫ. Мин һине хеҙмәтсем итеп, шулай уҡ мине күреүеңдең һәм һиңә тағы күрһәтәсәк нәмәләрҙең шаһиты итеп ҡуйырға килдем. Һине йәһүд халҡынан да, башҡа халыҡтар ҡулынан да ҡотҡарам һәм шул башҡа халыҡтар янына ебәрәм. Гонаһтары кисерелһен өсөн, миңә булған ышаныстары арҡаһында изге ителгәндәр араһында урын алһындар өсөн, һин уларҙың күҙен асырға, уларҙы ҡараңғынан яҡтыға, Иблис хакимиәтенән Аллаға табан борорға тейешһең, тине миңә Раббы Ғайса. Шунлыҡтан, Агриппа батша, мин күктән килгән күренмешкә буйһондом. Һәм тәүҙә Дамаск һәм Иерусалим кешеләренә, унан бөтә Йәһүҙиә ерендә йәшәүселәргә һәм йәһүд булмаған башҡа халыҡтарға вәғәз һөйләнем. Мин уларҙы тәүбә итеп Аллаға табан боролорға, тәүбәгә килеүҙәрен күрһәтә торған лайыҡлы эштәр ҡылырға саҡырҙым. Алла йортонда йәһүдтәр бына шуның өсөн мине тотоп алды һәм үлтерергә тырышты. Ләкин Алланың ярҙамы менән мин бөгөнгө көнгәсә ныҡ торҙом. Олоһонан кесеһенәсә шаһитлыҡ бирҙем. Бары тик пәйғәмбәрҙәр һәм Муса алдан әйткән киләсәктә булаһы хәлдәр тураһында ғына һөйләнем. Ә улар Мәсихтең ғазап сигергә тейешлеген һәм үленән беренсе булып тереләсәген, йәһүдтәрҙе һәм башҡа халыҡтарҙы яҡтыртыр тигән хәбәрҙе иғлан итәсәген әйткәйнеләр. Тине Павел. Ул шулай тип үҙен яҡлағанда, Фест көслө тауыш менән: «Һин, Павел, аҡылдан шашҡанһың. Ҙур ғилемлек һине аҡылдан яҙҙыра», тине. Мөхтәрәм Фест, Тине Павел. мин аҡылдан шашманым. Мин айыҡ аҡыл менән хәҡиҡәт һүҙҙәре һөйләйем. Батша былар тураһында белә һәм мин уның алдында ҡыйыулыҡ менән бәйән итә алам. Был эштәрҙең батшаның иғтибарынан ситтә ҡалмағанлығына шигем юҡ, сөнки уларҙың береһе лә йәшерен эшләнмәне. Агриппа батша, пәйғәмбәрҙәргә ышанаһығыҙмы? Беләм, ышанаһығыҙ. Агриппа,
Һин мине шулай тиҙ генә мәсихсы итергә мөмкин дип уйлайһыңмы? Тине, Тиҙ генәме, юҡмы? тине Павел. Һинең генә түгел, ә бөтөн мине тыңлаусыларҙың бөтәһенең дә минең кеүек булыуҙарын Алланан үтенеп һорайым. Әлбиттә, был бығауҙарҙан тыш. Батша һәм идарасы, Вереника һәм улар менән бергә ултырыусылар урындарынан торҙолар һәм, ситкәрәк китеп, Был кеше үлемгә яки тотҡонлоҡҡа хөкөм итерлек һис ни эшләмәгән. тип һөйләштеләр. Агриппа Фестҡа Ҡайсарға мөрәжәғәт ҡылырға теләмәгән булһа, был кешене азат итергә мөмкин булыр ине. тине.